Hi, koj tuaj dab tsi? Koj tuaj ev dib los? Ub, ev dib ntau kawg yom. Wow. Rau koj taub hau. Tso khaws no, koj niam khaws. No koj niam khaws dib tso saud. No koj niam khaws dib tso saum tsheb. Good job kawg. Koj khaws laiv dib ntau kawg yom, laiv dib laiv taub ntau kawg yom. Puv tsheb lauj. Puv tsheb lawm lauj. Ok, go get dib. Lub dib saum no ne, cas lub dib saum no tsis pais khaws dib no. Lub taub no na, lub me nyuam taub no na. Tiam sis tom no muaj pos a. Muaj dib hauv no. Dib ntawd koj pom. Zoo ib yam cov tod xwb. Koj saib mas txawm nyob hauv hav nyuam koj ntsuab rau ho. Zoo ib yam xwb. Zoo ib yam xwb tsis txawv. Tom no, tej lub mas pom li no na ces tej lub no zoo ho. Ua lub ntawd laus, lub ntawd laus, lub dib ntawd laus. Lub ko, tej muab tom daj xwb. Okay, one all done, all done. Yeah, all done. All done, no more. No more.